hata pasu-pasu, hata na uli ito ho. Matutu. Mula hubere ko niyang sa pardagi mo, nung atong matawas. Nasa ko na dunguruham, dak di bawah tulang. Aharo na masa, aharo ng robo, dang bawah tulang. Matutu. Asang giat martinangi, marbinege, diho bere. Oh, tulang. Lunggu daging mo, alay sa unang mana lungu partodyong. Matutu. Dinang sir-sir na yung nabolkon ni Wotokon. Napabora man ng tuwa na pasogi. Iba ingana para diyan sa miling na. Ang giya man na dihobre. Pitur mangiyo mo na ko. Serabot mo na sirokat nito. Tulang mo pa sa atong ulos. Boraspir. Siyang giya maboraspiron makirap sa na daw. Ginalakot madaw. Madyo sa daw. Kasang giya atong sirokat nito din. Masarap ko masuk ang hata ni Boraspir. Asa firme na po kipo pas sa lugar. Saya firma to dibere. Juru-juru mang dio sirokat dito di. Matutu tulang. Song ini dibuat tulang urus terok rabu. Unang dibere ko di kayu song. Aka hata poda hata na ulima parwahon. Arang do hata na dio mandok. Asa sedikit masih kopa yang nelas di rumah. Tuh song ini pe urus na boy di batu-batu lang usah diom. Saya tuh hakta mana manggugi pas-pasuna tuh ho. Matutu. Hal tulang teh, hal. Asa. Pusing kon. Bodoro tulang tuja bubuar atau orang tu makan Ini masa ulus tulang tuh ho. Dileng mereka mangulu. Jara sah bahwa. Tokong do nasa tunani ulos holong. Matutu tulang. Kala hasatanin naruhan namin. Sororo alito maboro. Tupe ikirwan mo lako. Sa kelbis mo ninyo cekan. Jare ma. Gabe, gabe. Buruk sorry kata na ulit tu akabere tabang. Dari do di amo paparani na boronami salu na. Holo. Bison rodo hami hula-hula mo na magkapuga. Dilang marujung na boronam bison. Sayang yan maujulon na riyon di amo pinopar ni na boronam yon. Sada rohamuna saluna. Matutu. So na tua mo lumamereng haulian ni Zolma si Zulu din na berengon. Alayan mo sono dia ka permoding nila tua dipudian si berengon. Jadi pos rohanami siya kami hula-hula mo dipudian ni na boronam yon. Dung kapataru tingala pasatok kanian non. Na pos rohanami dia mo berenami saluna pinopar ni na boronam yon. Sadar rohamo. Mabagi na taring-taring nini nyon na boronam yon. Asa nabot so nila tua aniya man napagabi tumadakal si kadua. Ari mo man gabi pinopar na boronam yon. Asal dinggak kamu marsi palolo. Berenami salung pinopar na boronam yon. Bama musik na musik. Okay.
Tinggal mamu sokong jo hulir punana sahak mana Tuhani pulang narubut di Bataraga adong do sidohno kedua muna boleh dituga hani pulang pengheris mak Jayope sorung Bidu hamu diperbuat negara namio tondo ingo pemunahan pemunahannya teh lo jadi kami patorangon nami do nalau si pasakon nami dalam ni pasakon nami pasu-pasu itu hamu na lo berkelebihan Tuhan. Oh boy, lo telah kalau Berkelebihan nakina haduli namin mereka purba. Do haduli namin menalu nang buy patupong nami songoni. lo Songon ma nalau pasapon namin ulus to rabu tablo mo bimak kapasu-pasu. Tuhan muna pinopar ni dere namyo. lo telah kalau 10 sere na tubuni dere namyo. 10 saya telah aku Risma hamu sadabi 10 sada 10 sada. Pas 12 hon pau kupang guaram ma sada. 10 2 10 dulu perpunguan mau tatangio siapa hukum anak. Pau si anak pertemuan Oh, izin nak guarnya teh 10 dulu 10 dulu pau kusan pertemuan Pak Bijana tepuk aduh seram. Jadi 10 dulu naki 10 dulu pun 10 dulu. Maribo to do. O mardo ngatubu do. Lain ang lagi. lo Saya dah mati sih. 10 opat Maribo to do lain ang lagi. Rodora tubuna. 15 15. Pas 10 onom nunga marnini. Nion. Doga betul Nunga marnini. Nakik ngurang garik topu siap boru. Dam dope. Kau si anak nakit Iya, topu siap boru ma. Topu siap boru. 10 itu mah nalaho si pasabon na. 10 itu Mangare di mah hamuna. Rade Kami Rade emang dari ikos do bae duduk nai orang laut pulang narogo pas aton Dari Kalau kapal sepatu. Ikos do bae namang dah. Sedang mah naho barkesi. Butuhani tak rohan rade tondi pada gadi bini kejung jung na dopako sai jalo ulang tulang rotuho dan leleng ketik pina baik lo oh sanga behu mo samoro sude bibi om humut terman oh basi madi sai tomua dan leleng ketik pina baik lo oh sanga behu mo samoro sude bibi om humut terman oh basi madi sai tomua sayulang lanam terlitan hodiso Budi dosa di mabantar lalako Maradikon maluhut na isambing Nunga jumoloro mga hako Sa ito mo matuhat tahanan mo Siya na doktoro sokong tatoro mo Paran dosa isude mga kuno Paran
Tanggoli parmani taro Sai mongol Tuhan tararero Song kotoro sotong tarporoko Para dosa isude mamakuto Taro tanggoli parmani taro Iya Iya terbakar Asal Apa-apa? Ini apa? Apa-apa? Maju. Iya. Edada, semua edada, ibu tahu tak? Tadi ya. Para di dalam kau manung butuh hari Bukan rohan rade konting mana kali Ada problem. Iki jung-jung ladong bangko Sai jalo nang tulang Ada robo ini enggak? Dahang neneng detik kira entro So sanga behu mo sama loro Sure baki biyong humut terbang Oh basi madiring sedo buah Untuk Rabu Sejuman Toto Mahatan dari Jumadi Bata Sah Matua Munang Akabat Patri Selamatan dari Jumadi Munang Sah Sulu Sah Tubotir Tigaras Numasat Udah siap tulang narobok Munang Jala Saul Mahamung Jala Dalia Batu Udah Semarwata Hidak karena baru ngetulu Nama Galu Ulut Solong Pinangido Manung Risma Mandong Amani Hok Mana Tidulung Lau Matano Ulut Solong Di uri itu baik-baik Gabi Ada udah tolong doh, udah berwarnanya kaduduk punanya tu berenangnya. Baik doh, itu uri Gabi. Perjodoh mah, adulnya. Oh lo itu, aku doh. Bukan sukacitamu mengalir dalamku Ampun sukacitamu menimpa dalamku Ku menari dan bersuka Pujimu di setiap waktu Sebab sukacitamu ada dalamku Sungai sukacitamu mengalir Rosa pura-pura naik. Itu Nakuru. Aku sukacitamu menimpa dalamku Itu Nakuru. Ku menari dan bersuka Pujimu di setiap waktu Sebab sungai sukacitamu ada dalamku Mengalir bersamamu Bersuka di dalamku Mengikutimu Tuhan dalam kegerakanmu Mengikutimu Tuhan di dalam sukacitamu Sebab hanya Tuhan yang membuat suka citaku penuh Kenapa ada doa? Akan baru mengalir doa. Hidup ini adalah kesempatan Hidup ini untuk melayani Tuhan Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri Hidup ini harus jadi berkah Hidup ini adalah kesempatan Hidup ini untuk melayani Tuhan Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri Hidup ini harus jadi berkah Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat Bila saatnya nanti sudah berdaya lagi Hidup ini sudah jadi berkah
berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Haleluya. Abang ơi. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku cintai kau dengan cinta Tuhan. Ku cintai kau dengan cinta Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku cintai kau dengan cinta Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Emen sudah dua ngampar di gumani Siborok. Di Batama nomor 2, Horos Mahamu di Parol. Matututu Tuang. Boleh purba butar purba do si Bataraja. Akatulang ap kapung no libasa. Di parsari mo do ni nangon. Rodo hamu membuat spir. Sohon eme ganti ni eme na marlunti. Tuhami sa ruka pagparanna. Marhidei siya na hati. Bonasud madok gurang maliat ito hamuna. Ang giat matutu asa piripok di bawal pas salongan. Per matutu pag dinamin. Luju-luju di hanak kapangamuan. Matutu. Ditapad-tapad ka daw niya karading ka na pinasahat mo na karading tulang hula-hula. Di pasat tamu siya ulo si torong rabu. Ang giat matutu to katikin na ng ro. Di pudian nilang namiyon. Sa ilang turun na magkapinamparinay ng gusto, turun ng kapinapinapinan. Marhitek ka tayang muna. Dapat akan dinalahan na. Lumobo ma. Di anak nila ng namiyon. So kung Panginoon na kitulang. Nasudabo robe, tutu si rokak mitondina. Ang giat ma, tibu dapat rokak mitondina. Asa marhitek ni Tuhan. Hula-hula namin. Dia kalau suruh rabu na pinasatak muna. Asa dorong naik masuk nito dua. Asa MS number 2 maperlingkungan dito borok. Di Batama to silunto dihan sa lukna. Amat dari Batama na magoy pas-paso lang. Marhidayak ka na dyan namin. Nung katutak ka, sumuto kami. Dinaroha mo madaputok kami, tuhutan namin yun. Nung katunglo dyan ako siyan, bagas muna. Nung aimpek ka na dyan namin, na dyan hula-hula. Dinangroha mi manong-manong pahamu. Nanagpasahaton na ikwal tiyo. Sawan hatan inuturo ron namin. Asa, tang sudah bulong ng susakot dari balia. Tang sudah patubang namin, apa sa papel namin na susadia. Maholope ka rin namin. Walang multiyo na tumuta patubang namin. Las maruhan nira dari kadulang. Dang namangador tulang Ba, padi ka kamo partok-tok muna kadulang. Asa roha mi manong-manong pahamu. Dunia ho, dumate ho, alusira, sepeng bikin tujuh naro. Dunia ho, dumate ho, dumate ho, dumate ho. Saya pikir nanti dia ho. Ise
butar patu pahami. Soko multio na lubui pasangap po kamu. Dang na tuis. Tungido pa na torok ni gugu. Ang git madudu maritek katang yang muna di persari mo tunay ng kanyon. Dapat dianak ka. Si turnya ka pancarian. Maulo pa ka sa uron. Nabutar patu pahami sa multio na sa madawon di us muna. Las maroha mo aktara gani ulo. Soko lima. Soko tang japar na gurang. Japar manigud. Maulo pa itong sonon. Nabutar patu pahami si suwe kisapakatan na budari. Las maroha nami. Asa dorong nami. Asa dorong nami soko disiangan di tua. Si titik si kopagol ang kulang pangarapna. Tung sono penabutar patu pahami. Dalam sopan nami hum nami marapok kamu nami. Amat tadi matama namang goy pasu-pasuna. Mati tu. Ginaroha muna mabuan ay tiyo. Suang songoni juhut tamar saudara. Suang songoni buse. Tangan nami marabunga-bunga libek kamu. Mati tu lah. Dadaro hanguan ni raja jalan namora. Asang kesada ulang-ulang. Mati tu. Jaka ari-ari yang dero. Gisalani. Diamu pamuron nami. Mati tu lah. Asal horo masukon hata nis dua-dua. Asa bago na to man di kata pegurbian. Horas kahani naman jaro. Suang songani mari hamna. Suka na mangaleh. Mati tu. Songani bajo hata na boy mangalusi. Gusto ba wala. Songani naman tu lah. Asal horo masukon hata nis dua-dua. Tinahumin na ay tiyo. Bila itu panuhatan. Asa beda yang ma. Itu nih las baru ma. Tuhan nih. Jadi semua di bakat tu. Tulang muna. Ima di pasar itu na porunamyo. Bison kuwak kami do. Gapini na marludu boras pir. Alayat dorak so upasa tami asa jolo upat sami jonong sa tami tualaman na bidangon tuag darat na bidangon. Amang barusi. Nabi. Asa jatuh mula-mula jatuh mula tompa. Ban mula-mula las padung maatu kodak sopa. Inarohannya nate. Una pola katanya mari sida madokon nang kuna hata na lahoro hita sada mate. Tolong kami sudah ulah muna, nauzino muna. Lah dia tu mana sila pagawai dan perhorasan, ima uang kami kata 5,000 boras pir. Jadi dia permisi nami, baik kamu mah godang niat asal dia gawe di berparna baru nameon, dia perhorasan, lah pas satu boras pir mah akannya tambah borhat. Jadi, bumi baista.
kita selalu hula-hula. Ngado suruhan nami. Asa matangka sa balatuk dak kaharo nami. Asa barsimus sumonote. Nalaw totos pasto nami dalag nami. Hopar tulota. Ima di persari mato na buru namion mangidutangian. Dalag nabi mangidutangian to mata dewata. Ima na pasaton nami Tuhan. Pagbidian ulus torok rabu. Sono mapardodin. Sia anak teh, Iya toh, iya. dua boru, Pak. Risma Sadawi. Saudara. Pangguaran, pahok pangguaran. Dua. Perpunguan mama persanggoman matu pahok anak. Betul. Persanggoman tu pahok boru. Bawa. Ala nang marnini do. Nagbaru namion. 45. Perpunguan matu sudah ini. Jadi maranggi do mang baru namin nangina. Betul. Mariboto do. Ima amang baru nami, ima edani nagbaru. Betul. Mardoka tubuh do hamu na marhamarani payna do pagani. 40. Sudi ulau penatik kosni ima parsinabi. Tamado kami siap tulang ikko benon nami do tu parsinabi. Ya bukan kali. Malah tema. Jadi polong na hurang radene pe hamu bawa di hamu. Nah, ini toh. Paris ulusi. Yang nanang laho borhat ba. Nang jino to ata ban ma asa pasatan ulus untuk pinapara. Surgoi sa bulot tadi dang besiaya di sini. Badamang ma. Anak kita makatay.
kamu akka pinapar-napar namin. Oh, lebih ngabe to. Molohan itu lagu. Ready do kami selbes selaman. Laho pahotot di kami. Abo hadong di rohamu dode. Nunga be? Artikel bang Fer. Nunga. Mula tema. Jadi tiamu sudah pinapar rin baru namin. Alba. Seubarwado ede nomor 122. Ida hinadanggan ni akka nasarohay. Perpabainan nang hatana. Di berbeda di batatu nama sadaro ada. Ingot tamu pati palimahoni. Sotu ngadok kamu diku nitta. Ola bang ola. Laho bona mutu bona pasogi. Nung anak kaneng tabuat ima amang boro nami. Nalau totong ropak lahu tutuba dohot na bor buba. Isa dah hikmah ni debata dari percayamamu. Jadi dihamu mulu bereng do pinapar na bor nami osudi. Abang nunga tulang alaya dong na sumauli holani malung doran namin at pari. Hatana mahudokok kami. Asa gajang main na tiang di rumah gajah tiang di sopo. Nunga gabi abang burnami na burnami. Gabi ma dia muna posok. Asa jiwa ni sumur tiak dai tutuba. Nunga si gajang umur. Akan perdoli. Doh mai tak musai sudah jumpa di batas jahoga. Sa suru sa tebetem garas nunga pasar tabi be ulus toro rabu dalam mangito dapat tadi batangnya. Saya ditanggung debata matang yang tak saat magabe saat matu parhorasan saat manguse tiap kali kita tutur pasar tay matu Hari ini batakas dohamu nga. Alba. Tari mo ulus. Ada di batas kamu naro. Di rohaku yan. Kamu mana magboto isi na madjalong luson. Nang napalay ko nilo yung mga atur. Ada na hamuro na mabatas. Ang gawin sa ambo do nalomad ba yung ulus tuwan mo na. Gabi masalah horas. Ada di batas kamu. Nah, jadi saya mah terbi. Solo masyak kanan. Kalau habis ni madokol dulu saya di tohonan alai. Pada saya lusung main. Jadi Roma kami pasatot tujuh lima. Dia doa menihok maya tari dulu di sumana dehami. Lau pasatu lo sorong mati napari sinatu bang boru bere. Asa baik maju segala puji syukur asa pasatu. Solo satu beten garas nungai pasatami paparan matupang ulo solong tuhamu yanak ko na burang saat magabe saat na oras-oras Tumulo sa mga natulak sa ulari may kamu jawaban kusin ako berkusin. Baik. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, kau percaya
do na beban hula na ko so jolo saya mah ulus yan na beban baru non baik na apa na ulus solong mah non do di mana Mana ada mak? Kebetulan mahal kami sidang. Bulan-bulan antara ini beban. Tunggu si hobi. Jadi ada mangilo tunggu soal hal kami ahanam sidang. Tunggu terus pakai job. Gawe kalau Kami marga na beban. Olo, dari Untuk kamu laborasi itu. Asal kamu kan bisa masuk ke dalam itu. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti horas, diamu marga manalu alara arung do kat bisa nuain ye asa ready mah hamu meneng nabulus solong mah hani so lari ko hamu na gawe jalu ready mah hamu na majalo do na beban pertama sih kalian kali mo maka Apa kalau oras? solong mah ada pek kamu mah ini nomor 7 Gawe. apa biru-biru na bumi, siap puluh siado. Ora sada dalau ay nalilui, masay daw siap Tuhan talo. Di campo di dosa di Portillo, danzo ng rohana sa susaino. Danzo ng rohana sa susaino. Didong Jesus parbahan na boloni, siap puluh siado. Suatu horani nasa sadai, ikon bulan tak boyaw so. Dumilaw maiba na bardalan daw, ikaw biru-biru nakakakala. Ikaw biru-biru nakakakala. tulang muna. Obik suseria pinatani si tong gudang na pinasuna. Gawe oras tadi. Jadi tarim ay, jadi sohon ulus. Agad jam umur ni naburu namion. Kau kau gajang mau murah kalau poso. Songoni mahada siat bona tulang do siat hula-hula na babal. Marka babal, bagaimana? Masa tayo. Sesuai dengan pakatewat kadat hari, ya kami sudah galung muna ni hari, dohot hula-hula na marhamaran. Oh, Bisa nasib mahamnya deh. gawe tengah oras. Jadi irohan kami ni yan,
Next sudi do hamu ulo sanami, alay hamu na magdokon tuloy do ulo ya sada hula-hula ade. Nah, udah Jadi siap harus berat. ala bodaniari do hula-hula na marhamarangki onong maulus. Sa limang sa marami. Oh, kami kan orang. Kami. Parmusik kami. Kaya pasahat tulungan kami sa bodaniari do hula-hula na marhamarangki. Asa baik kamu lahobang kasi. Jadi abang guru Kami. sa piga do hamin wain diak kana huhara hami di zon nang patatong ulos kolong tagda na masih hawlo kita ala ni tujulo nga siya kakam na tujulo ba ng margati ba Kamu nama. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Yesus ini sada hitalu. Tu Yesus ini sada hitalu. Tu Yesus ini sada hitalu. Tiki no tu gatiga te. Tu Yesus ini sada hitalu. Tu Yesus ini marlas rohas sudi. Horas. Binuan namin o sasadia ng guru. Abi karo. Bulat sa bola video. Asa dahonan namin wapin mapok bahul-bahul pasalongan. Pirma tong di muna luju-luju ng pangukuhan. Matutunan. Tulungan ni hatani ulos. Ulos ito orang buo ng pinangsahan namin ito hamo. Asa hatani na dua-dua mandok. Ibuin na diyang luluma at ibuat kang sopot. Mating buo umur nilang buro namin yun. Asa ibu ba umur nito ng pagnaat sa na poso Matutunan. asa dohodong namin kasi tuhamu amang guru namin suwang sunguli tututong pang ni na guru namin yung dibudian niyari ala asa hormo ni Badua rea main na di Badua di Pabara ya tudi hamu malak na sujadi bahua di Jabu na sujadi marah-marah asa sahat masulu sahat kebuktian na tigaras toho di rondang libulan nungga sahat di Papua ni lampuru namin yun di lohok kamu ada di bagas stadion sahak mahamu tupang kabir sahak tupang horasan saya kontong madi giring-giring Tuhan di bahasa kami bonaniari dohot hula-hula na marhamarangi Kami ima di persari batuan yung inang nanyon. Di bok kamu eme na marlug yung mga gatin boras dot boras pir.
Songotang yang mulai kerja di ula-ula. Asa pirma tutu poki baul-bal pasalongan. Pirma tutu ton dinamik. Saluhut na pinapariday nangon. Gusto ng tong pasamotan. Marhiti ka pasu-pasu. Di pasang tamu lotong. Lima ulo sa store prabu. Parhitian. Di pasang tamu. Tangyang mu, parhiti tangyang muna. Tomat tadi bata. Marhiti itu tuh. Saya jalo Tuhan mai. Totong maniramat itu kan song tangyang muna kerja nabi. Lumobi ma. Di anak nilai lang namion. Naso haru dapo si kop dobe. Tirokap mitondina. Song tangyang muna katulang. Tokatikin yang roh. Tibu tutu dapat tirokap mitondina. Marhiti siya na habis sa luna pinapariday nangon. Magkamalito sa luna na pinatubal mo na asa dohoro masawon hatanis dua-dua asa bagot na marhalto na nadigat at urubian horos mahay naman dyan horos pir dok on store rabu lumgandi naman tuganda naman yung ululong namin na mga leyan amantang ang mga rada namin yung rada ni ula-ula songod palugan na yung hata to hamuna nung takas luja hamu mangyahin ito namin yun matakas butuhan nung itong maus sa muna dinarohan nila marsoba para po kamu songod pasaton ay pol na tiyo songod hati nito naman dokon asa ang sudah bulong ng susakot dari balia ang sudah upatupan ang pasupapay na namin sudah dia marhidaya ka na namin nang rohami manopanopahamu asa tikok ma parjong-jong muna di ingara muna dia ka na namin na mga turok kami sinuboti mga biyak ka na ni ula-ula Lasmar hanya kerja di ula-ula. Yung sokoni memang jabar manghidup. Mau pitong sokonon asal mamami dua si panggulang pengaruh na. Kung sokonon pala mo tarpatu bahani amat tali bata mangguhi patu-patuna. Mado tu mulai tema dia mat tali bata
Yesus Kristus do itu de berbadia besado di pasaha do Tuhan holong na besado ham marhula nami ima dalam umar soba mula tema amang baru saya mana patari batama nang tangyang nami di persarima do ni na baru nami on sanggiat ma tuhatta na palosono dia mo kanauli nadenggan asam giat magabi ni nila sinu na pinan orang sa ma asa donon nami ma asa bilu madebaho binan mati sala salian horas ma misli ulo na majalo mar di pagada ba dia mangurunani na mga liap horas ma hata siga began na buha mang burasaran na ma Jalo nami binu ay tiyo binatu pamungatan bayan masih tiyo las padung pamungatan Kenan Tuhan ulah-ulah nani ulah-ulah na poso Siregar Monte Tapubolon Sinaga Lipang Sipolon Lubis Napitupulu ngaruh kami itu pengguna ramuna kena orang beri kami di mana itu mula hati mati itu hatta mula hati mati kita terluhuk na potong dengan itu hatta kita terluhuk na di sini akka pabena itu ni waras doh kamu sudi kita tu mengwaras doh di mati kubus na naong saur sari madua na buruan na gunjo dialangi na amang buru Roma hai pasakat tombor Gabi baik di pantai lagi Gabi. Baka tumas mahami tu awang kumpul nami kapala tikyon betang maju gutang na dua lapan ni wajah tu
ulirat tajar sedang lior dia di bulan naulion. Ima berkena dong sau kari madua na buru nami na tawalong. Jadi kamu pinoparni na buru nami. Lunga masa godang kata pas pasugai dia karena marfolong nuang alian pasugai sugai betuamu. Nasa horong ni hula-hula akan marfolong rohan kamu. Lugu bisa matang tu hula-hula na poso. Dialani yang buru. Ya betul. Rasa hatta jaluli hatta. Dawo masa madirok ni dua-dua di hong itu na. Kenapa tenang mana? Jadi bagus awal dibuat yang rumah budak cuma poso. Belum nagawi, nabur nama gawi yang mau nak poso. Pasal ulah pemahami. Cuma nak katain namu dari, bikin namu dari dulu mah. Gak betul. Ada siap pertama itu dua mana orang rumah. Saya dah ini nabur nama. Aduh ibu tenang, sempur. Badang muncul, arang-arang diri, perkepun, topu, perkepun. Ison rodo hami hula-hula muna munte. Masa hatong ulos datang rabu. Asa datang kepada tagabi tadi horas di hamuna di pertuaun ni naboru namion. Asa totong song di tua-tua. Asa lomak sri juang ala lomak binabuan. Horas maka hamuna pinopar ni naboru namion nari huda. Song-song ni manang di pangarat toa. Batu tutulang. Langsung manang nami toa muna. Roma mutu dulu, hokar tuaka, siap berpanggil Tuhan dengan kabang guru.
gabe tulang gabe. Naik pesantren urus holong nama hamil ngapi na perlepunan sila tetap berdua buru bebere na arong tinggal di kecamatan Koli. Matu tulang. Molo hatanan ng nagpe pesantren ng hata sewok dong hatan herdo tira na yang baru. Gabe tulang gabe. Yang dihita pe pinopar ka puto sila tetap berdua buru bere bebere na arong kecamatan Koli. Asa mangarare hitamang apara